Na saboh pertanyaan, Abu, mengenai dengan sidroe ureueng inong ikeubah lé linto ka 2 thon. Óh ka lheueh ikeubah lé linto 2 thon, linto hana meuho, hana woe-woe, hana nafakah, hana sapeue pih. Peue atra tindakan lé icok lé si dara barô keu ateueh hak linto, peue dipasah atau kiban untuk keuluar jih daripada nikah ngon linto nyang awai, ineuk meukawen nyang laén? Apakah dibenarkan untuk bisa meufasah sidroe linto nyang ka hana iwoe seulama 2 thon? Terima kasih, Abu. Meunyoe takalon bab pasah na penyebab nyang hana hinan hana iwoe linto. Oke. Tanyoe kan hana iwoe linto ka 2 thon, ék jeuet pasah. Nyoe takalon bab-bab pasah limong penyebab nyang boleh dara, bèk dara barô, ka dara tuha kadang. Ureueng inong geupasah suami. Nyang hana di dalam nyan hana iwoe linto. Hana diwoe suami. Solusinya tacari bab nyang laén. Biasanya meunyoe suami hana iwoe, nafakah hana. Kecuali suami nyang taat keu agama, geujak meuranto na geukeubah péng ataupun harta nyang bisa digunakan lé peurumoh keu nafakah. Nyoe hana ju. Woe hana, nafakah hana. Nyang keureuet nan. Karena salah satu daripada limong penyebab boleh pasah suami hana nafakah. Rot nan tatamong. Tapi ingat, jalurnya melalui kadhi. Tidak boleh bertindak langsung isteri fasakhtu zaujati. Zauji, ya, zaujati. Lôn pasah suami lôn, hanjeuet. Payah melalui hakim. Nyoe keuhinoe masalah jih. Nikah uroe jih melalui KUA atau diyueb bak siri. Meunyoe KUA, silakan ke kantor KUA, didampingi oleh ayah, adik dan sebagainya, mahram, tu keudeh buat laporan. 2 thon suami lôn hana geuwoe dan hana nafakah. Nyan tugas KUA untuk geupeuriksa, beutôi peue hana beutôi. Meunyoe ka beutôi, sekian tahun hana, baru jeuet geutaleuek suami oleh hakim. Taleuek nyang satu ataupun langsung dengan pasah. Dan setelah pasah atau taleuek, ureueng inong payah meu'edah, nyang payah ingat, bèk kira 2 thon ka hana sajan lakoe. Bèk kira 2 thon hana sajan lakoe. Dari pasah, uroe nyan, tanggal nyan meu'edah. 3 kuru atau 3 buleuen. 3 geusuci atau 3 buleuen, baru jeuet fankihu ma taba lakum laén. Nyan jalur jih. Cuma meunyoe nikah kheun bak KUA, na bab laén saboh teuk, tahkim. Meunyoe bak KUA, langsung karena jabatannya dia yang bertindak, memeriksa, kemudian mempasahkan. Jinoe KUA han item, hana lam catatan nikah bak buku KUA. Na saboh bab teuk tahkim, tayue huköm droe siat bak ureueng nyang mengerti huköm. Lôn lagèe nyoe keujadian, ka lheueh lôn meukawen, lakoe ka 2 thon hana geuwoe, nafakah lôn hana. Gobnyan lagèe KUA cit bunoe, geupeuriksa ilèe. Setelah geupeuriksa, beutôi lagèe dakwa peurumoh, baru geuputuskan untuk pasah. Nyan keuh nyang na leumah. Nyang laén hana teu'oh cara. Nyang keujeuet, geutanyoe harus hati-hati nikah di luar KUA. Risiko jih lagèe nyan. Ureueng inong nyang teraniaya, tanyoe agam seulamat teuh. Seulamat di donya. Di akhirat kan dosa karena menafkahi isteri wajib hukumnya. Kan. Takzim kepada Abu dan gurèe-gurèe babandum. Aneuk zina, inong ketika ineuk meunikah, nyoe na nyang peugah wali jih langsung wali hakim. Karena termasuk dalam kategori ureueng inong nyang hana wali. Na saboh peuneugah teuk, wali jih soe nyang sah dong keu wali mak jih, ka kheueh nyan nyang sah nyang jeuet dong keu wali aneuk zina nyan. Ha, jadi nyan kiban Abu. Kemudian, saboh teuk bak masalah taklid bak saboh-saboh pendapat, sedangkan buet ka lheueh. Berarti taklid sesudah beramal. Lagèe contoh, meuseu nakal zakeuet, pendapat Azhar hareuem. Mukabil jih boleh. Jadi, bila pernah talakukan nakal zakeuet nyan dan hana tataklid bak pendapat nyang menyatakan boleh, jinoe tataklid. Ha, nyan dua boh nyan Abu, ateueh jawaban Abu. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Istilah wali dalam kitab fikih, watèe geuitlak wali nasab, wali rot keuturonan. Nyang geukira nasab atau keuturonan tanyoe meunurot syarak rot ayah. Aneuk zina hana ayah nyang geuakui oleh agama, hanjeuet hana ayah piôh. Na beutôi, ya? Aneuk zina, aneuk hana ayah. Meuhana ayah, hana aneuk. Hana ayah nyang geuakui oleh agama, karena hana melalui nikah. Jadi hana istilah talo ma wali. Ureueng nyang peunikah ma nyan peunikah aneuk zina. Hana istilah. Karena wali watèe geuitlak wali nasab. Nasab rot ayah. Hana thi berbicara di luar syarak. Ladôm ureueng geuthat galak nyoe lakèe meu'ah kadang na inoe kan. Keu amphon, padahai amphon inoe amphon rhot ranté. Nanggroe hana, harta hana lé. Blah ma keuh pakèk T cit. Nyang gura. Hana seupôt keuampunan. Hana seupôt amphon ulèe balang keu geutanyoe meunyoe talo mak teuh. Talo ayah teuh kon hana nyan. Meunan cit ma teuh carông that ilmu. Tufah geuseumeubeuet. Ayah geutanyoe glah keu fardhu ain sagai. Nyan tacilét teungku meunyoe jinoe na istilah ulama tu keu aneuk, kan? Tu. Han, hai kab nyan. Meunyoe rot ayah, walau geutanyoe hana malem, jeuet pakèk tu. Meunyoe geutanyoe malem, ka aula jeuet, ayah teuh malem, droe teuh malem. Meunan rot segi nasab di jalur syarak. Hana rot mak, hanya rot ayah. Yang kedua, taklid lheueh beramal, boleh. Watèe taberamal, hana tateupeue na pendapat, meuka tapeubuet laju. Dudoe wak tabeuet-beuet, ka na pendapat nyang geupeugah jeuet lagèe geutanyoe peubuet. Jinoe taniet lam até taikot pendapat ureueng nyang peugah jeuet lagèe nyang ka lheueh geutanyoe peubuet. Boleh. Berarti taklid dengan niat, Abu? Nyang keuh taniet lam até taikot ureueng po pendapat nyan. Tapeubuet ka lheueh. Jadi istilah dalam kitab kan taklid ba'dal amal. Ikut pendapat sesudah beramal. Berarti watèe taberamal hana tateupeue lom. Adakala tateupeue hana taikot. Kan jitem ka lheueh tabeuet-beuet hana taikot keunan tanyoe watèe tapeubuet. Jinoe baru taneuk ikot jeuet. Jadi dua surah nyan, hana tateupeue sama sekali, adakala tateupeue na pendapat hana taikot watèe beramal, jeuet taikot jinoe. Jadi pertanyaan jih na lanjutan daripada Teungku Ramadan bunoe terhadap kasus sidroe ureueng inong Nyang gét nyan na geukira nafakah lé lakoe geuh, na geukira nafakah lahé. Berarti lakoe geuh nyan geumeurantau Malaya ka na 2 thon leubeh-leubeh kureueng. Cuman ureueng inong nyan geupeugah ilôn nyang hana nafakah baten. Ha, jadi sehingga gét nyan geucok keusimpulan geumeukawen laén. Nyan kiban terhadap ureueng inong nyan, Abu? Geupeugah gét nyan nafakah na geukirém, tapi ilôn nyang modal sidroe han ék, istilah jih merasa kesepian. Mohon jawaban dari Abu. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sang ubé ka tabeuet nafakah baten hana wajéb. Untuk seterusnya, nyang na hak lé ureueng inong geupasah suami, phon kon han leupah. Important ni kan? Lagée lintah. Phon nyan, nyan peurumoh lagée bunoe. Meulapor bak ureueng peunikah geuh nyan, bak KUA dan sebagainya, nyan pih hanjeuet langsung. Karena important sidroe-droe ureueng tergantung kondisi masa. Masa keuneuneng dalam pandangan agama peuet goe perubahan, saif, kharif, syita, rabi'. Na ureueng nyang leumoh syahwat watée meusé ujeuen. Ladôm ureueng kan meutamah teuga, karena rapat that ngon ureueng inong watée ujeuen. Ha? Lheueh nyan na ladôm lagée model laén. Jadi, sithon masa harus geutes. Lé hakim hana bu laén geuh nyan, geujaga ureueng nyan bunoe. Nyoe peue na cunggok ka peue hana. Ban sithon peuet boh keuneuneng nyan hai cunggok-cunggok, baru jipasah. Setelah satu kali lheueh nyan terjadi impoten, tidak boleh pasah. Solusi nyan keu bak ureueng inong cara jih. Apalagi jinoe kan ubat kuat bak saboh nyan dum kan. Nyan bicara roji. Nyan tapi bèk that patéh lôn lé. Watèe neuseumeubeuet, neucikalon na meuceukat keu nafakah batin. Mudah-mudahan hasil lôn kalon hana. Kecuali meunyoe phon kon unnah sithon lama, payah sabar, peurumoh, meunyoe biet-biet han item, baru jeuet pasah. Ka sigoe lheueh ureueng nyan han item lé. Peutanda gobnyan sanggup, tapi na peunyakét, kadang-kadang bisa diobati. Meunyoe phon kon han sanggup, berarti nyan bawaan. Bawaan. Bawaan yang namanya bawaan kan susah untuk diobati. Yang namanya penyakit mudah diobati, likulli da'in dawaun. Ya, demikian.